Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 14 kaw na 20 hta na rai nga ai. Satan a gunglau hkrum let, dai nam mali hkan e, nhtoi 40 ya tup shi nga nga ai. Matse labye ni hte rau shi rai nga ai rai nna, lamu kasa ni shi hpe galaw daw mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe ndai mungkan ga ntsa hta e shaga la ai lam amyu myu hku na shaga la let jai lang nga ai. Dai zawn shaga la nna, shi a sasana lam ni hta magam gun hpai shangun nga ai. Shing rai, nkau mi hpe kun dinghku de ai prat, bai nkau mi hpe rai yang, kun dinghku n de ai, san seng ai hku, shi sasana magam hta jai lang nga ai. Kaning re ai prat hku na mi shaga la ai rai tim, Madu a shaga la ai prat hta gun hpai ra ai lit magam hpe kangka chyoi pra san seng ai ni hte galaw gun hpai tsun shaga chye na ahkyak la nga ai. Ya dai ni chyum mungga hta, Simun hte kanau Andrea yan hpe Madu Yesu shaga la ai lam gaw, grai yu yak na mauhpa nan rai nga ai. Anhte nang ngai hpe dai zawn shaga wa yang, lang ta myit ung ang ai lam n nga ai sha, lu hkan nang na ga ai kun, myit yu ga. Shan nau a kanbau bungli nga hkwi ai magam hpe rap di nna, masha ni hpe hkan hkwi ai masha shatai na shaga ai shaloi, myit marin ai, dut dang ai lam n nga ai sha, Madu a hpang de hkan gwi ai ndai myit jasat hpe kasi la let, Madu nga ai shara kaw e sasana magam lam ni ra wa ai aten ni hta, dai zawn gun hpai daw jau lu ai ni rai hkra, shakut sa nga ga law.